Nakaalerto ti Police Regional Office Cordillera iti ubadanin apan nakaobserbar ti Semana Santa ken summer vacation. Iti manamnama panagsangpet ti adu a bisita iti rehiyon, pinalagipan ti Procar dagiti motorista ken umili para iti natalged ken nanayas a biyahe. Kanayunan a detalye ipaay ni Jezreel Kate Lapizar. Nakasaganan ti Police Regional Office Cordillera para iti manamnama nga isasangbay dagiti adu a biyahero ken turista iti rehiyon iti umadanin a Semana Santa ken Summer Vacation 2026. Nasurok sa nga 1,500 akamang ti pulisya ti maedeploy kang runaan kadagiti lugar a pagdaydayawan. Major thoroughfares, lugar a kadawyan a makapasar ti nadagsen agunay ti trapiko, transportation hubs ken terminals, commercial areas, tourism sites ken dadto mapay. Maiputar met dagiti Police Assistance Desk kadagiti lugar para kadagiti turista ken bisita nga agkasapulan. Para met kadagiti agbiyahe, maipalpalagip ti blow bagets, wenno panang sukimat ti battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine ken tools dagiti lugan kastamet ti bukod a bagi. Iti baet met ti palagip ti pulisya at dalat ta dagiti mapaspasamak nga aksidente iti kalsada gapo iti human error ken mechanical defect. Rason no apay napateg ti panagsukimat ti lugan ken bukod a bagi sakbay nga agbiyahe. Hindi lang po yung mode of transportation o yung sasakyan ang i-check nila, kundi maging yung sarili nila kung talagang kaya nila, ma'am. Kung bababa sila, mag-ingat din po at sundin ang mga batas trafiko. At kung may mga tumatawid na pedestrian sa mga lanes, bigyan po natin ng konting pagpapahalaga. Mabalbalakadan dagiti biyahero ti panagdalyasat iti kalsada ti Governor Park Road gaputa adu ti lugan iti kalsada ken dagiti terminals. Nupay kasta, maipalpalagip ti panangisigurado ti safe braking distance tapno maliklikan ti insidente. Malaksid iti dayta maipalpalagip met ti panagannad iti panagmaneho iti Halsema Highway gapu ti sitwasyon ti kalsada. Para met iti kanayunan a seguridad ken maipasigurado ti kinatalged dagiti biyahero, mapangpanggep ti panangsukimat ti Procar kadagiti terminal iti syudad ti Baguio ken dadduma a paset ti rehiyon katinulong ti K9 units, PIDEA, LTFRB ken dadduma pay nga ahensya. Hindi lang po sa panahon ng pagdiriwang ng Semana Santa, kundi sa lahat ng pagkakataon ay ang inyong kapulisan sa Procar ay lagi pong nakahanda. Pero nagkakaroon po tayo ng mas mataas na antas ng security preparations sa ganitong mga pagkakataon dahil nga sa alam natin yung pag-akyat ng ating mga turista at yung iba naman ay mamamasyal din pagbaba. Babaan iti quad concept policy impasigurado ti Procar tinapairteng a panangipatungpal ti intelligence, operations, investigation ken community relation para iti natalged ken naanayas a Semana Santa ken Summer Vacation 2026. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.